Abdul Qadir Al-Jailani, manusianya terbagi kepada 4 bahagian. Yang pertama adalah manusia yang tak berhati dan tak berlisan. Mereka itu adalah orang-orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang lalai, urung-urung yang bangai terhadap ilmu agama. Itu manusia tak berhati dan tak berlisan. Sapu tadi sembahyang hana, puasa dan ilmu tuntut ilmu sikatan, mandum dan baji. Maka orang-orang yang seperti itu dinamakan orang yang maksiat. Tip uro, tip malam, kena rahmat merumpuk buat Allah, tapi sabi-sabi lam maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hana ada sembahyang muronyo maksud yang terbesar, sehingga menancit hana ada sembahyang, hana ada puasa, maksiat yang besar. Maka orang-orang yang seperti ini kita jauhkan. Tekedi tamungan buik tarik jih lagi tanyo tapu taubat. Kira-kira haik tarik, bahkan itari itanyo kenan lam, maka jauhkanlah mereka. Bujiu urung-urung yang laginya, karena mereka itu adalah orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah orang yang berlisan tapi mereka tak berhati. Lisan na ati hana. Siapa mereka? Mereka adalah urang-urang yang bak-babah menggembor-gemborkan kebaikan, tapi mereka tidak pernah melakukannya. Yang menyoba babah, pegah je, tapi mereka tidak pernah melakukan. Antum pernah ibu datanya, dipegah god dipegah. Nyo akan tak pegat nyo, akan tak pegat je, meno tak pegat, meno tacang, mudih tak pedua. Tapi puyang dipegahnya mereka tidak pernah memperbuatkannya. Antum, hai contoh, dia katanya titip uro tadi ngau pengajian. Titip uro dia katanya tadi ngau pengajian, tadi ngau ceramah. Tapi hasil daripada di ngau ceramahnya, antum pernah tapu buat. Hanya tadi ngau dan tak pegah ke goblom. Tapi katanya antum pernah tapu buat. Kita beribadah kepada Allah tiap hari dan tiap malam. Tapi ibadah kita hana fahala, hana diterima oleh Allah Ta'ala. Contoh ji, ban Bandung katanya kebiasaan katanya. Termasuk ulung tuan lagi nyanci. Nyo kali kita sembahyang subuh. Oh, lu kita sembahyang subuh tak tibit ino tak duk bak kedai kopi. Lu tak duk bak kedai kopi tak pegah ke gop. Watai lu tak pegah ke gop nyan sembahyang subuh katanya bunuh hoka. Maka singa watai keperiksa oleh Allah, watai kejuk buku amalan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sungguh buku amalan katanya kosong. Satu manyang ba Allah, ya Allah,
Bahkan kosong buku amalan lung ya Allah. Puhana lung pupuk semayang merokon. Lung merokon subuh kadang poh put katruk masjid. Poh dua lung semayang tahajud. Poh 10, poh 8 kamulai lung semayang duha. Hana pre-pre ya Allah lung Senin Hamis sabi-sabi lung puasa ya Allah. Bahkan buku lung hana mensapu catatan kebaikan yang na catatan keburukan ya Allah. Lagi pegah oleh Allah. Katanya, bahkan hana dikarenakan ubena amalan-amalan kebaikan yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala mandumi paju. Cocok itulah orang-orang yang tak pegah le kita nyonya. Maka cukup bahaya tungku-tungku dan umi-umi mutua. Bahaya tat. Buat pegah kegopnya cukup bahaya. Demai kitanya merasa mangan. Karena but yang paling lezat, yang dipegah Nabi lagi, but yang paling mangan yang kepegah kegop. Nampak tak hal punya. Jadi kalau waktu ni dua ada kebar tadu tanya buat kedai kopi ya kalian. Nak tak teh kapoh poh sa tadu poh 5 hana dah bedah belum. Pegah kegopnya cukup lezat. Dan anggota tubuh yang hana hek mubacut yang ke lidah. Menyajara kuwut. Aki kuwut tu. Taduk haid. Tapi karena lidah hana pernah hek. Hantom hek. Itulah yang menyebab kita terjerumus ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka menyota pegah sesuatu kebaikan kepada orang lain. Maka kita juga tapubut atanya. Sampai puyang tapegahan tapubut itamong dalam kategori orang yang berlisan tapi mereka tak berhati. Yang kedua adalah orang yang berhati tapi mereka tak berlisan. Yang gele urung hati, berhati tapi mereka tak berlisan. Artinya apa? Itulah mereka-mereka orang yang beriman kepada Allah. Itulah mereka orang-orang yang taat kepada Allah. Itulah mereka-mereka orang yang selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ana le habau nya bahasa Aceh ya. Ana le borah. Iganya buat ke ibadah ke do dak geja umur masjid semayang ke do dia semayang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala gemelakai kepada Allah ya Allah terima ibadah lung ya Allah nabi keberkahan kepada umur lung ya Allah nabi ya Allah dikala lung kembali kepada ron ya Allah berdalam keadaan husnul khatimah mereka selalu seperti itu dia semayang berdoa. Hantam pernah adu apa yang galak hantam pernah mereka tidak pernah membincangkan aib-aib orang lain, mereka tidak pernah membincangkan hal-hal orang lain. Anak galak katanya ini. Begitu habis semayang subuh, gua rumah buat makanan lep rumah bersama-sama dengan istri dan anak mereka makan. Bahkan menyop rumah pegah kegop getam, menyop aning pegah kegop getam. Itulah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kenyalu. Hana le haba, hana le borah ge. Hana ge aha baba. Data kedai kopi hana ge aha baba. Hana. Dia hanya berfikir. Yang urung-urung yang laginya dalam benak mereka, dalam hati mereka selalu merasakan gundah. Yo. Karena kehidupan kita nyoleh mati itu hanya dua ada pilihan. Neraka, syurga. Ho katanya perle. Pu perle tabang dalam neraka, pu perle tabang dalam syurga. Itu dua pilihan saja. Menyo perle tabang dalam neraka, pu but yang bro. Menyo perle tabang dalam syurga, pu but yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan urung-urung laginya selalu mereka berfikir tafakur terhadap kematian. Ya gumi mutuangan ayah. Cukup ya dengan mati. Cukup ya tu.
Nejak laju menyonau ruminggan jaknya akalan. Iban proses tajhis mayat. Tu katanya, itu mana katanya, hai tak bedah le. Yang tu mana orang lain. Walaupun katanya tubuh gagah tat. Tumbun tat tubuh, 3 tat tubuh. Tapi orang bawa tenyan gop bet katanya. Gop semana katanya. Olehnya gop sembahyang katanya. Olehnya katanya gop bet hai tajak kira tu le. Olehnya katanya ke pasar dalam alam barzah. Maka dalam alam barzah nyan ke inan ke rasakan pu yang parakan tapubut dalam dunia keburukan inan ke tarasakan. Menyogot tapubut. Alhamdulillah. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah. Kuburan tersebut akan menjadi seperti kebun daripada kebun syurga. Menyobrok tapubut, maka kuburan itu akan berubah menjadi lubang daripada lubang neraka. Maka Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neukeun ba Ali, wahai suami lun, yang pegah ba Ali, yang ibu-ibu kaji pegah balako lagian. Tekedi lun meninggal. Tekedi lun meninggal, kecok pulang oleh Allah, wahai suami lun. Yang putera jenazah long untuk dalam kubur drone. Bek ne yu bek roh urang lain. Anu bek roh urang lain yang putera jenazah dalam kubur. Dan leh tanam long singa. Urang lain kabeh hiwau. Drone wahai suami lon. Bek nu woi le. Nu baca Al-Quran ba ulai long, ba kubur long. Yang domna itu seorang Siti Fatimah. Geyu bak lako gaya. Lagian ira numi lagian cik pegah bak lako. Bak beda. Ali Sayyidina Ali dengan Ali Jino beda. Menyo Sayyidina Ali langsung memperbuatkan demikian, tapi menyo lako katanya hum hana ada doa. Adang piawai kan kagum lake begah habis tu. Nah, tek habis ka kesenangan. Itulah wasiat kepada anak-anak. Berana katanya beroh kok. Umi yang ayah mutuah yang putera jenazah katanya berana tu. Anak nak sabah Chevrolet ingan. 8 anak, 10 anak. Tapi waktu tren bak kubur ya putera jenazah mak, jenazah ayah karuh gop. Tu gede. Anak cukup raya-raya. Bak mat kerendah, bak mat jasad urung cik karuh gop, beroh gop. Bahi putera geroh. Menansi bak semana beroh gop. Dra mendum. Karena keberkahan menyertai pubut ke dra. InsyaAllah. Gebi fahala oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir adalah. Nyo yang sangat-sangat penting tungku-tungku mutuah. Bahagian yang keput. Manusia adalah. Orang yang belajar. Dan orang yang mengajar. Alim wal muta'allim. Urang yang pernogap dan urang yang merenau. Nya urang yang pernogap dan urang yang merenau, nyan yang sangat-sangat good. Yang tingkatan yang keputnya. Memang menganjurkan. Bahkan pegah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusianya yang pertama alim, yang kedua muta'allim. Yang lain lagi piat. Uikeun piat nya hidup ba hidung kebu, oh wate ka hidup ji bersen kebu. Berarti urang-urang yang hana jak buat, yang hana menuntut ilmu dan urang yang sapu-saputan nyan perseh lagi piat hidup ba hidung kebu. Jadi bersen gop segai. Yang hana ilmu cukup her. Makanya Allah yarham, Allah maghfir lahu abati babah bulu. Ho yang gejak. Sabi-sabi kepegah tentang masalah ilmu. Yang sabi-sabi kepegah. Uyak tuntut ilmu. Urang hana ilmu cukup bro. Sembahyang saputan. Urang hana ilmu saputan. Oh ilung sabi-sabi nalung jak.
Lu semayang maghrib, anian semayang isya, alung wa sampai-sampai nalung turut. Nyan watan tuntut ilmu, lu semayang maghrib sampai semayang isya namuhum. Yang kekun kebenaran menuntut ilmu itu apa yang telah diberikan ilmu oleh guru. Mengertikah kita ataupun tidak? Sehingga kita tak arah-arahkan roh. Tu sampai-sampai tak jauh masjid dia tuntut ilmu. Tapi pada saat itu waktu kita tak sembahyang, hanya sesuai dengan ilmu yang kali kita tuntut. Itu yang jadi masalah. Letak orang yang gagal dalam kehidupan tanpa ilmu. Hana, kau ya. Orang hana ilmu, hana terputunyok, hana putar harap. Ada orang, ada melaka Allah putunyok. Kiban terputunyok orang hana ilmu sama sekali. Orang hana ilmu saputan, sembahyang tan, puasa tan, saputan. Tekedi sembahyang hana sesuai ilmu hana sah. Tekedi puasa hana sesuai ilmu hana sah, saputan orangnya. Makanya inti cukup berat, penting tak ilmunya mantang nabut. Hana masjid draw, masjid lain, bak balai lain, jabut sampai dia jabut. Pabeh wate bak but. Ben pabeh wate bak tadu bak kedai kopi. Ben pabeh wate bak tajauh lain dia main karena ketanya hana ilmu. Habiskan waktu itu dengan menuntut ilmu. Maka dua orangnya. Yang dua orangnya alim wal muta'allim. Yang dua orangnya nyobek tiak jungkat kung tiak tenak orangnya. Habis tu. Lagi lawik-lawiknya mereka mencaci maki ulama. Ulama sabar karo. Sabar ulama. Itu nak Abu Mudi, so tu nak cukup le. Abu Mudi biasa mentang karo. Bahkan itu nak lagi hana menyebabkan urungnya red marwah. Hana menyebabkan urungnya red marwah. Bahkan mungkin dengan itu nak lagi bertambah-tambah derajat ulama diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana pegah oleh Allah. Innama yakhshallahu min ibadihi ulama. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Allah itu adalah ulama. Hana ada derajat, membaca utara derajat. Karena ulama karena konsep kesabaran. Yang konsep kesabarannya benar dua boh. Dua boh ke. Yang perlahan sabar benar dua boh ke. Ke. Bekah. Ke. Dah. Menyona urung. Kun ke ketanya. Kan? Urung tenak ketanya. Yang pasal lam ke bekah. Pasal lam ke bekah. Menyona ketanya. God nganggap tak pegat but God kepada God pasal langkah bekah. Oh tawa rumah mandung atanya enggak ada. Hana tingat temu sapu le. Munyona gop ipujo katanya yang peduk bakehnya. Peduk bakeh. Do. Munyo katanya kun ke gop peduk bakeh dah. Wate tawa rumah cok buka. Kesal nak takkan nuranya. Ya Allah. Bunuh long du bak kedai kopi hana mupu kalu. Kasih lap long ya Allah. Kalau orang kun ke tengku pulan. Kalau orang kun ke kak pulen. Yang menyana merumpok yang sedat kanya. Dia ala kem ah. Baik sampai long hek long ibadat. Hek long semayang tubuh. Sapu tanggebi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang semua itu adalah takdir Allah. Urung dikun kegetanya. Yang takdir Allah kagak kehendak oleh Allah. Hana pun bengeh katanya. Kehendak oleh Allah. Walaupun dia berdosa kayak katanya. Mungkin kadang-kadang nasalah katanya maka dikeun legatnya ataupun dengan ikun le urangnya katanya gena derajat katanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka yang kenyan putboh bahagian manusia yang dipegah oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang ulun tuan kutip dari kitab Nasaihul Ibad. Mudah-mudahan lagi tanya tungku ban Bandung ummi ban Bandung marilah lagi tanya perbaiki diri. Jangan kita menganggap kita orang yang sudah saleh, kita orang yang sudah taat. Jangan bek sagai-sagai na lamati ya tanyan bagi tanya. Maka
menyona tapupuk sesuatu kebaikan, bermunajatlah kepada Allah, mohon kepada Allah supaya kebaikan-kebaikan amalan-amalan yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala hendaknya diterima oleh Allah, dan hendaknya kita yang melakukan amalan kepada Allah dijadikan sebagai hamba-hamba yang beriman, hamba-hamba yang bertakwa, hamba-hamba yang selalu berada dalam naungan Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah bila hal tersebut sudah ada pada kita, insya-Allah dikala kita kembali kepada Allah, Allah berikan husnul khatimah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.